Irugita dayto ya panagdaydayaw itinagan iti Dios Ama, iti Dios Anak, ken iti Dios Espiritu Santo. Amen. Itang Domingo ket isot the second Sunday after the Epiphany. May kadwa nga Domingo kalpasan iti Epifanya. Ket ti sao ni Apo Dios nga intay pagpanpanunutan isu iti gospel reading para iti daytoy nga aldaw, John chapter 1 verses 43 to 51. Ti grasya ayat kantal nang agtaod ken ni Apo Dios iso ti madda ti tunggal maysa kada kayo manipod itayong tinggana. Amen. Masansan nga kapadasak dayto gaw awidak ijay Quezon, ijay Isabela. Ammon dagiti tattao nang nangron na ijay barangay nga ayanmi nga agnanaidak dito bagyo. So gapuna nga adda maminsan dagiti baro nga tao sadyay kunada ay taga Bagyo dayta kunada kanyak. So, interesado no taga Bagyo, pangko damagin nga dagos. No, minsan ke damagak, apay, taga Bagyo kayo gayam, ay, wen, kumada. Nyati kayo nga, di Bagyo, kunakat. Mo yung tisungbat da, ay, di kami bugyas, kunata. So, agkatawak, no, minsan, apay nga, ibagada nga Bagyo, nga di gayam bugyas. What's the point? No, minsan nga ikat, ugali tayo we want to be identified with greater or well-known places rather than tell ibaga ka dagiti sa balin no talaga nga taga no tayo taamangan no ibaga tayo agpay so inati data mapadpadasak data ide taga Quezon nak apa inati ti Quezon handa nga ammo kamsat ko iti Apo iti dayto teksto tayo kunana ditoy nga ni Apo Jesus na napan ijay kunana ditoy Galilea. No, minsan salsalud-sudok apay nga tanga di Galilea or Galilee iti napanan na. Apay kiti nga hanganapan iti napatpatag wenno nalatak nga lugar kas kuma iti syudad iti Jerusalem. Ket kunana idi napan sadyay nakita na ni timaysa kadagiti nagbalin nga ada nga disciples na nakita na ni umuna ni Felipe. Ket kunana ken ni Felipe suruten na. Okay? Ket pudno nga simurot ni Felipe kenkwana. Kada ito ni Felipe adda jay di nakita na di adda ni Apo Jesus nga surutan na, he was so excited that he looked for his friend ni Nathanael. Tata ni Nathanael kuna nakin ni gayem na nga umay ka taapay jay regtana nga mga ipakaamumot kuna na nasaraka kun nakita min
iti naipadto ni Moses ken dagiti propeta nga manubot ni mangisalakan ni Apo Jesus. Umay kata kita misuna. Sino daytoy ni Jesus nga taga Nazaret. Ket idi imbaga na ti Nazaret amuyo ti sungbat imbaga ken kwa na ti gayem na kay nga dayjay ibagbaga dagiti propeta nga mangisalakan, dayjay ibagbaga nga umay nga Mesyas nakita min isut ni Jesus nga taga Nazaret nga anak ni Jose. Amuyo iti insungbat ni Nathanael ken kuana kunana adda ayan nasayaat at tumaod ijay Nazaret. Kung saan sa bali pa nga panakaibagana mabalin aya nga agtaod ijay Nazaret iti anyaman abanag ana imbag. Can anything good come out of Nazareth? Siguro no Jerusalem may mayat pa nalatlatak ngam no Nazareth obscure medyo adayo han nga nalatak nga syudad hanga dakkel nga syudad. Absat ko iti Apo may siya nga banag tinapintas nga makita tayo kini Felipe. Iti inbagan ti Apo nga surutan na ket kunana isu daytoyan ti Mesyas ti mangisalakan nga naipadto iti ni Moses ken dagiti propeta hanga nagsardeng sadyay. No dikit dili nagip na ti gayem na ni Nathanael gapu na nga excited mat nga nang ipakaammo iti dayjay na namon na nga naimbag nga damag nga dayjay imbagbaga impakpakaammo ni Juan nga Bautista nga kunana daytoy ti Kordero ti Dios a mangikat iti amin na basol, the Lamb of God that takes away the sin of the world. Ti sangalubungan kunana he was so excited and so he went to Nathanael kunana adan adatuyan ti Mesyas. Absat ko iti Apo no minsan dadya nga iti awan kanya tayo adda nga agpayso namati tayo faithful tayo nga follower ni Apo Jesus nga no kitain tayo adda pa lang dagiti paset iti familia tayo adda pa lang dagiti kaopisinaan gagayem tayo adda dagiti kakaruba tayo nga saan da pa lang ammo ni Apo Dios ket no minsan han tayo nga ipakaammo itatal na tayo kidi han tayo pa nga maistorya iti may papan ti pamati tayo karkaron no apay inya ti simbaan nyo kung no ibagam nga Lutheran, anya ka DJ Lutheran. So many people still do not know about the Lutheran Church. Nang nangruna, dakasla addamot tibain tayo. Nagbasi mo di simbaan mi. Nagrigat pa di dalan nga mapan. So gapuna nga, sometimes dagitoy kat iso ti addangay nga mangpasardeng kada tayo, imbis nga istoryain tayo, iawis tayo kumamat dagiti kakaruba wenno gagayem tayo nga may dati simbaan han tayo akas ken ni Felipe nga nakasagana apan nayaban ni Nathanael ket iti baet dayjay nga kunana suruten na kunana ni Apo Jesus ken kuana ni Felipe ket simurot iti paset tinasanto na surat at dapat inayaban mo laeng ni Apo Jesus da Simon ken ni Pedro kunak kuma ni Pedro inayaban na laeng takunana dito nga nagtaod sadyay mutlaeng ni Andres ken ni Pedro di nagtaudan ni Felipe nga Betsaida. So surutan nak anya ti kay nasa una yan kunan ni Apo Jesus nga sumurot tay kan kuana umuna ti kayat nga sa una ni Apo Jesus ket no sa dino kuma iti ayan na sadyay adda tayo met kuma ken may kadwa no kunana nga surutan nak iso kumada kan kanayon nga ragsak tayo, gagar tayo nga dumngeg iti boses na no agsao kada tayo. Ket dayjay kumati aramidan tayo iti amin nga oras tayo, kaadwan nga oras tayo. Hanlaeng nga no kursonada santo ka lang mapan ken Apo Jesus sa musurutan. Well, Lord, dayto nga bulan mamidwa lang nga sumurot kanyam. No. Disurutan na ken nasawan kan kanayon nga ragsaken ken ayat tayo kuma iti maadda ken Apo Jesus kasano babaen ti panagdengeg kadagiti sa una dadya Psalm 122 no hanak nga agriro kunana I was glad when they said unto me let us go to the house of the Lord. So that is what is meant when the Lord said follow me. Kuna katay nga ni Felipe kasta unay ti gagar ken ragsak namet nga nangipadamag iti gayem na ni Nathanael nga dan nakita nan ti Mesyas ni Apo Jesus.
Kat ni Felipe, ni Nathaniel kuma, iso da nga ado ti saludsod na. Iti pampanunot na kinungkunan na nga, agpaiso nga, dati na ipadto nga umayto nga Mesyas nga mangisalakan, nga mapay nga, agtaod pa dyan Nazaret. Iso dyan nagsaludsudan na, adda ayan na imbag nga agtaod iti Nazaret. Numampay ko natin kayo na, nadda, nasarak kon, nakita kon, nasabat kon, iniyaban nak, isuga po na nga umay ka. Kat, absat ko no minsan, kasya tayo mat. Jay, imbis nga, i-istoryaan tayo kung nagtatay, imbis nga sa uwan tayo, timapapanti pamati tayo, may papanti simbahan tayo. No minsan, adabain tayo. Taapay, nga iso, dakkel dya simbahan may. Okay? Pipia iti Baguio, because we have a beautiful church at St. Stephen. Ngam ado dagiti simsimbahan tayo iti Lutheran Church in the Philippines, no minsan babasi da ikumparam kadagiti nagdadakkel ken nga daddo mga simbahan. Iti baet dayjay kunan ni Nathaniel adda ayan na imbag nga taod iti Nazaret. Imbis nga makidebate wenno ilawlawag kuman ni Felipe, may papan iti dayjay ni nakita na nga Mesyas nga nangayab ken kuana. Han nga in-concentrate, han nga dayjay iti sinungbatan na no dikit di ko na nalaang haman nakita men ti na ipadto. Iti mangisalakan. Iti kunan ni Ari David nga umayto nga mangparmek kadagiti kabusor iti Israel. Umay ka. Kat kunan ni Felipe ken kuana, nakita men, umay ka kat kitaan. Absat ko iti apo no minsan, adda dagiti gundaway nga adumat dagiti agsaludsod kanya tayo. Ado dagiti ay nakaditi simbahan nyo, ay nagbasi magahan ti simbahan nyo no minsan, gapo iti dayjay mabain tayo. Haan, no dikit di hantay kuma kitain dayjay kas kuma kini Nathaniel, kas kuma kini Felipe kuno kuma, tilaeng kanayon nga ibaga tayo, umay ka ket kitaan. Haan nga hangka kuma nga malapdan, nga agsao may papan iti simbaan ken mangawis kadagiti gagayem mo kakabsat no kakabagyam karubam. Never hesitate but always be willing to tell them come and see. Umay ka takitaam iti simbaan mi. Taapay no umay da ngamin iti simbaan tayo anya aya iti makita da. Well, adadjay iti makita da ni Apo Jesus. Thank God Philip did not give up on his witness to Nathaniel. No dikit di, kunana kini Nathaniel, umay ka, ket kitaan. Habsat ko iti apo na pintas nga, dal ti makitak nga isuro na dayto. Kas la tayo kumamarod kini Felipe, nga numampay ado dagiti saludsod, dagiti mabalin nga awisan tayo, gaputahan mat nga iso ti dadakkel dagiti simbaan tayo. Hantay ko mga agbuteng, no dikit di hantay ko mga agbain, no? No dikit di hantay ko mga give up. Uston, baka di na mag-aayam kayat. No, itultuloy tayo kit di nga awisan, dagiti sabsabali, kuna tayo kadakwada, umay ka, kit kitaam. In other words, we are saying, come along with me, and meet this man Jesus. Kit ibagatkan ka, no adda nga ni Apo Jesus itibiyag mo adupay dagiti banbanag nga mapasamak nga napintas. Habsat ko, apay, tangamin, anya aya iti adda iti uneg iti simbaan tayo. Pudno nga han nga dadakkel dagiti buildings tayo, haan nga kas kadagiti daduma nga simsimbaan iti aglawlaw tayo nga nagdadakkel kada nagpipintas da. Ngem, uray no basit. Uray no hanga isot tinapintas ti building tayo. Anyan nga nagpintas ti masarakan iti uneg iti simbahan tayo. Taapay sadyay makitam ni Apo Jesus. Sadyay makitam nga adda ni Apo Jesus nga sigidadaan nga mangited, mangiyawat kada tayo kadagiti parabor na. Adda ni Apo Jesus nga agnaed iti uneg ti simbahan tayo. Ket no adda ni Apo Jesus iti uneg ti simbahan tayo, anya ter aramiden ni Apo Jesus. Awan sa badling aramiden na, no dikon ko na pinakawan kon dagiti basbasol mo, iso ti mangted iti direksyon, iti biag, iti tunggal may sa kada tayo, tapno iti kasta madayan tayo, ti pan nakabalin kan bilag, nga agbiag kas may sa nga Kristiyano, kas may sa nga anak na kanayon, nga sumursurot ken kuana kas disipulos na,
ni Apo Jesus nga masarakan iti uneg dagiti simbaan tayo. Isu ti mangted kada tayo ti biag nga agnanayon kadagiti amin amamati kenkwana. Daytoy ter aramidan ni Apo Jesus. Iti uneg ti simbaan tayo. Daytoy kunak manan hantay kumangarod nga ibain, hantay kumanga daytoy agked-ked nga mangitugot, mangawis kadagiti sabsabali pay nga tattao tamapanda iti ayan ni Apo Jesus. When numan pay kunak itay no kasaanuman ti kinanumo iti simbaan tayo, numan pay no dadduma nagbasit dagiti kakadwa tayo iti simbaan tayo, lalaingan tayo kuma, gaggagitan tayo kuma akan kanayon iti agawis, iti mangitulod, iti mangkuyog kadagiti sabsabali taapay taaddan na pintas nga damag nga rumbeng nga ibingay tayo kadakwada kadagiti gagayem tayo kadagiti karuba tayo kinagpaisoran na daytoy nga damag isu ti kapintasanen nga damag iti entero nga lubong nga ti Dios ni Apo Jesus ti mangisalakan adda ket awisen na iti tunggal maysa kada tayo. Ket daytoy nga Jesus kunak manan nga masarakan iti uneg ti simbahan tayo, isu ti mangisalakan tayo, isu ti mangpapigsa kada tayo, isu ti mangliwliwa kada tayo, mangtadtikirad tapno mabalinan tayo iti agbyag iti inaldaw-aldaw. Adda may isa nga patalastas nga mamutan daytoy. I think may isa nga school iti computer. Adda dayjay aplikante nga nag-graduate iti dayjay nga school kunan na dayjay interview. From what computer school did you graduate again? Sumungbat jay may interview. What school is that? Where's that? Talagang haan nga ammo nga eskwelaan dayjay naglipasan na. Santo of course, rumwar dayjay eskwelaan iti computer nga iba ito advertise their school. Kakabsat ko iti Apo no maminsan. Anya ti church mo Lutheran? Kasla kadikwa dayta. Adu nga di sa lodsod. Kwa kadimot lang dayta protestante ba dayta? Wenno ti dadduma kunada Christian ba dayta? And of course, haantay ko mga kunak, numampayhan unay nga maamam mo, tabasit tayo dito'y Pilipinas, numampayhan nga ado, numampay, di kunak matlayang uray dagiti buildings tayo, katang nga iso tinadakkel, uray pay dagiti makimismisa, katahan nga iso, itikasla, kadagiti na dumang simbaan nga nagado, absat ko iti Apo, tuladan tayo kuma ni Felipe. Saan nga nagbain? Saan nga nagsardeng? Saan nga naupay? No dikit di intultuloy na nga kinuna iti gayem na umay ka. Tanakita min, addan ni Apo Jesus. Addan iti mangisalakan. Ket dayjay iti napintas nga makita tayo nga pagtuladan nga ehemplo nga impakita ni Felipe iti tunggal maysa iti daytoy nga teksto tayo. When gayem ko, kabsat ko, ibaga tayo kuma kadagiti kagayam kakabsat dagiti sanpay nga makamammo ken Apo Jesus. Umay ka. Ket kitaam ti tao. Kitaam dayjay panakaitungpal dagiti karkari dagiti padto. Iti iyaay iti mesyas ti mangisalakan ti tao ni Apo Jesus anatay iti krus para ken ka. When umay ka. Tamaamwam ken dinggem ken kitaem nga dagiti basbasol mo napakawanda. Umay ka. Ket dayta iyaay mo iti simbaan mi makitam, mangegmo, mariknam iti kapya nga ited ni Apo Jesus para ken ka. No kasano nga napasamak daytoy agsipod ta ni Jesus. Ni ti tao ani Jesus isu itinatay iti cross para ken ka. Iti lugar mo, iso iti nang bayad, iti rumbeng abayadan, nga haan tayo kaya ni kanuman, nga bayadan agsipod, tama nagbasol ken nakapsot tayo. Inaramid amin ni Apo Jesus, daytoy para ken ka. Ket sa dino ti pakasarakan ken Jesus, iti uneg, iti simbahan tayo. So, kuna tayo come,
and see. Umay ka, ket kitaem. Dahito nga Jesus, nga iso nga nagsagaba, kinatay para ken ka, tapnulaeng mapakawan dagiti basbasol mo, ket ti patay, ken ti diablo, awanan iti bilag da nga mangtengel, iti tunggal may sa kadatayo. Dayta ni Apo Jesus, masarakan, iti uneg, iti iglesia tayo, iti uneg, iti Lutheran churches. Kabsat ko, ado dagiti kunaktat tayo nagdadakkel nga simsimbaan. Ado dagiti nagado, dagiti sumsumrek kadagito nga simbaan. Ngem no maminsan, awan ni Apo Jesus iti uneg da. Ni Apo Jesus awan iti uneg da itang simbaan. Taapay, saan nga maipakaam mo nga ni Apo Jesus isugayam ti manubot ken mangisalakan. Ta iti da itang simbaan saan mo nga may pakitaan nga may pakaam mo nga ni Jesus laeng iti may sa nga dalan nga agturong sa di gloria. Yaman ken Apo Dios. Agyaman tayo, adda na imbag nga damag nga adda iti uneg ti iglesia tayo. Ket daytoy hantay ko mga agbaen, hantay ko mga agpambar, no dikit di ipakaam mo tayo. Awisen tayo. Kuna tayo kadagiti kakabsat, kadagiti kagayam, kadagiti katrabahuan, si asino man nga sabten tayo, kuna tayo kumakenkwana, kadakwada, come and see. Umay ka, ket kitaem. Ket no umay da, ulitek, makita da ni Apo Jesus, na ayat a Diyos, mangisalakan a Diyos, mangipatpatag, iti tunggal maysa, kada tayo. Ag ulitek manan, diya kunan ni Nathaniel, ado ti saludsud na, adaya na imbag ngagtaod diti Nazaret, adda ni Apo Jesus. Ket ni Apo Jesus, iso ti rumbeng nga ipakaamo tayo, rumbeng nga ibingay tayo, kadagiti sabsabali. Itinagan niya po Jesus. Amen. Tal na ti Diyos amang dagiti so amin na pandakaawat. Ay wanan nanto dagiti puspuso ken pampanunot yo manipo di tayong tinggana. Amen. Na ito Diyos sa mami nga nailangitan, panagyaman ti ipaimiken ka wapo, tas ikay tinang ipalubos, nga iti dayti manan asaom nangyagan mi, iti panangawis mo umuna ken ni Felipe, ket iti panangawis mo ken ni Felipe, naragsak, si gagagarmat nga nangawis, iti gayam na ni Nathanael. Wen Apo Diyos, dawaten mi kanikan ka, ta sikati nangayab kada kami, tulungan na kami matapno adda kumadya, gagar mi, ragsak mi, nga mangawis pa kadagiti sabsabali. Nung minsan, adda pa nagkidkid mi, adda pa nagbain mi, agsipod ta, basit na numo, iti iglesia mi. Nung minsan, gapo ta babasit dagiti tattao, nga makimismisa, kadagito nga iglesia. Ngam Apo Diyos, tulungan na kami, kas ken ni Felipe, maadan kami mat kuma itinanay nga tured, we will have the boldness and the courage to invite others to see, come and see. For when people come to our church, to your church, they will see you, Jesus. Makita da ka, nga may papaay kadagiti kinaimbag, ti parabor mo, ti grasya, kantikin naman ang asin. When Apo Diyos, iti dahi tingalawas, tulungan na kami nga ro. Bendisyon ang titunggal may sa kada kami, agraman Apo, dagiti frontliners, dagiti naapektaran, iti nakarong ang COVID-19, dawaten mi ti parang agas mo kadakwada, ilisi na kami, iliklik na kami, tanyaman nga pakadangran, nang nangro na manipod iti dahi to'y nga sakit. Tulungan ti tunggal may sa kada kami, uray pa'y dagiti kaming iti familyami, nga dayo kada kami. Maminsan pa'y Apo Diyos, iti dahi iti nga lawas, bendisyonan na kami, kadkadwain na kami, nang nagro na tarabayan na kami. Tinaga na po mi nga sa iti dawat mi. Amen.
Awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babayan da ito ay adipen na. Ti Apo bendisyonan na ka ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikan na ka itital na. Amen. Amen. Amen.